Malɛ, malɛ mi di̱i̱t yɛn bek kɛ diaal. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy ni luny kɛnɛ. Lɛr ɛn go̱n ɛ bi nɛ kam yɛ tɛmɛ. Lɛr kɛ pi Vice President ni Benjamin, Doctor Bol Mel. Benjamin Doctor Bol Mel ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca kuɛn la Vice President kɛ kɔr pan ti ci wä ɛ President ni Salva Kiir Mayardit. Jɛn mɛ ca kuɛn latdɛ kɛ muktab ca la thi̱n la Vice President, latdɛ kɛ kuäär kɛ la jɛ ram thiec kɛ President ɛlɔ̱ŋ. Mɛ la kam kɛ ŋuan diaal ɔ bä kɛ lat. Kɛ kɔr kä mëë ci kuäär ca tekɛ ji̱ kɛ ci Salva Kiir ca tekɛ ji̱. Ci kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö ci cär nɛn ti ŋuan ci kɛ nhial kɛ Juba. Kɔc kɛ mɛn tuɔɔk, kɔc kɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ wä kɛ kuäär. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ cɛ wun mi ca la Bol Mel. Cɛ moc kɛ buɔ̱m kiɛ gör kuäärä mi di̱i̱t kɛ ɣöö bi jɛn ɣöö muk ɣän thudɛ ni Salva Kiir muk ɣöö li̱w. Ɛ jɛn dee kɔm ma dee jɛ kɔnɔ. Nɔmɔ tëëkɛ ca̱r kɛ da̱k kä ciɛ jɛn kärɔadɛ puɔ̱nydɛ kɔ̱kiɛn ɛ lɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Ti go̱r kɛ jɛn kɔm mɔ banɔ dee kɛn ɛ kua̱r kiɛ dee ran ɛ kua̱r ɛ nhiam kä South Sudan. Kä mɛn kulɛ pay tuɔɔk pan mi go̱n ɛ bi nɛ ku lar yɛn tɛmɛ. Ɛn Bol Mel puɔ̱nydɛ cɛ kua̱r dee kɛ diaal kä South Sudan. Cɛ kɛ ɣɔn kiɛ cɛ kɛ moc kɛ pek ɛn ɣöö ci kɛn bi wä kä muktab kua̱r ɛn di̱t kiɛ muktab President Salva Kiir Mayardit. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö cɛn ɛ go̱r tëë ram bi wä kä muktab kua̱r. Kä mi wä kɛn ɛ wä, mi wä kɛn ɛ ci raan ruacdɛ cɛ lat dɔ̱ŋ wä kɛn ci raan ɛ liŋ. Bi raan ruacdɛ jek kɛ pek, kɛ pek, kɛ pekdɛ. Bi lun ɣöö ba bi raan punishment jek kɛ kɔr kä mi ci raan ruacdɛ cɛ lat ɛ mi cɛ lo̱k. Ci kua̱r diaal kiɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k tin ti wi̱i̱ dëëcni tin lat kä South Sudan. Ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lo̱k. Kä lat kɛn ɛ bä ɛn ɣöö kä ŋuɔ̱t kɔn kɔn ji̱ South Sudan. Ca gɔ̱r ɛn ɣöö thilɛ ram mi dɔ̱ŋ luaŋ kɛ ɣöö derɛ dec kiɛ derɛ ga̱a̱ŋ kua̱r. Dee kɛ piɛn ɣöö bä kɛ muktab kua̱r ɛn kua̱r kärɔadɛ. Thil i̱ luaŋ kɛ ɣöö di lar ɛn ɣöö ci nɛy bä kä muktab kua̱r. Tin Salva Kiir kɛ luaŋ kɛ ɣöö danɛ jiök ɣöö cia bä ɣän guamɛ cu ji̱n. Thil i̱ luaŋ kɛ ɣöö di nɛy jiök tuɔɔk kiɛ di nɛy kumɛ ɣöö ci nɛy bä kä muktab kua̱r in di̱t. Nɔmɔ ca jɛ kueŋ piny ɛ kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k kiɛ kua̱r polin, kua̱r dec, kua̱r decni da̱ŋ diɔ̱k, kua̱r dec ti rɔ̱n ti chief of staff la kua̱r dec kɛ mɛn dec, dec in, dec in car ti thi̱n. Ti kuäär Tiger la nɛy tin gaŋ kuäär la kuääriɛn kɛn Tiger la nɛy ti tekɛ muktab kua̱r kiɛ ti la cal presidential guard. Ti kua̱r in te thi̱n ci cak ca moc warning mɔ. Cɛ kua̱r polin diaal kä South Sudan. Ma kɛ polin diaal cɛ moc kɛ warning mɔ bä. Kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ni ca wek moc kɛ warning mɔ. Duŋni ɣöö mɔŋ ku la luɔcdɛ ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k kɛn kɛ ruac mɔ kɛn kɛn a nhɔk. Ci kɛn a lar ɣöö rɛy ŋuɔ̱n kɔn ca gɔ̱a̱r piny kä constitution ruac kumɛ South Sudan rɔ kɛ jɛ. Thilɛ gua̱c ca la̱th ɛn ɣöö the vice president bɛ kua̱r decni kiɛ bɛ decni kiɛ ji̱ kua̱r, kua̱r kiɛ nɛy ti kuɛn kɛ kuäär di̱t. Bɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ nɔ ci kɛn bä kä muktab kua̱r. Nɔmɔ thilɛ jɛ. Ci decni ci kɛn ɔ lo̱k. La cikɛ wä nhiam kɛ ɣöö bikɛ latdiɛn nɔ lat kɛn ɔ ni wän, bikɛ wä nhiam thin ɔ bikɛn ŋuɔ̱t kä mi lat kɛn ɔ. Nɔmɔ jɛ ruac ci tuɔɔk kɛn ɔ mɔ lat Bol Mel ɛ kɛ ɣöö go̱rɔ ba mi lat ɛn go̱rɔ ba lat. Bɛ jɛ thuk kä thil ram mi wecɛ rɛy lat ɛmɔ. Ɛ jɛn luɔt kä min cabinet diaal ti cuɔ̱ŋ ɣöö ci kɛn dee wä kä muktab kua̱r. Kä ruac ɛmɔ ka̱n a nhɔk kɛ kɛn kua̱r decni da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱. Nɔmɔ jɛ lar a guur ɛ bi nɛ ka̱m yɛ. Bia te mar.